Okay, welcome everybody, מען האלט צום שיעור מ ב, סעיף א'. So מען האלט שוין כמעט ביים סוף. היינט וועט מען רעדן פון זאכן וואס מען מעג טון בין השמשות, בעצם זייער א ענליכע סימן ר' סמך א'. געוויסע זאכן האט מען דארט גערעדט מער באריכות. און מארגן דארף מען יעדער דארף מען זיכער מאכן צו זיין, מארגן איז א very וויכטיגע סימן, א פיצי סימן, אבער זייער זייער וויכטיג, דין פון קטן, וואס מען מעג זאגן פאר א קטן און וואס נישט. אפשר וועט מען נישט קענען ענדיגן מארגן. Okay, מיר זען. זאגט דער הייליגער מחבר, שיעור מ ב, סעיף א', בין כל הדברים שהם אסורים מדברי סופרים לא גזרו עליהם בין השמשות. Any זאך וואס איז א איסור דרבנן, גייט זען ס'איז נישט אזא גלאטע זאך, נישט יעדע איסור דרבנן, אבער א זאך וואס איז א איסור דרבנן, איז לא גזרו עליו בין השמשות. חזל האבן עס גע'אסר'ט, חזל זאגן דאך אז בין השמשות איז נישט דא די איסור. והוא שיהא שם דבר מצוה או דוחק זאל זיין, ס'דארף, ס'פעלט אויס זאל זיין א מצוה אדער א דוחק אז ס'איז וויכטיג עס יעצט צו טון. ס'הייסט וואס מיינט בין השמשות פארשטייט זיך. בין השמשות האט מען שוין גערעדט אפאר מאל. בין השמשות בעצם איז דא צוויי עיקר שיעורים. ס'הייסט אדער שאלה איז אפשר אפאר בערך let's say 15 מינוט נאך די שקיעה וואס אונז רופן שקיעה, אדער seventy two, דאס איז רבינו תם, so בין השמשות וועט זיין דרייצן א האלב מינוט פארדעם, לויט רבינו תם איז דרייצן א האלב מינוט, ס'איז 58 and a half minutes נאכן שקיעה, דעמאלטס איז בין השמשות. איז די דין איז אז בין השמשות קען מען א מענטש, א איד, א איד קען גיין טוהן א שבות, א זאך וואס איז נאר דרבנן, אויב ס'איז א מצוה אדער ס'איז א דוחק, כיצד? מותר לו בין השמשות לעלות באילן ארויפצוגיין אויפן בוים, או לשוט על פני המים, להביא לולב או שופר, ער גייט ארויף צו נעמען א שופר, וכן מוריד מהאילן או מוציא מהכרמלית, עירוב שעשה. דאס הייסט דארט די דין איז אז מען דארף זיין, מען דארף עס קענען עסן, די עירוב דארף מען קענען עסן, אז דו ווילסט זאל זיין א עירוב, דארף עס זיין אז מען זאל קענען עסן אין שבת, דו ווילסט דאך, ווייל די עירוב, דא רעדט מען עירוב תחומין, יא, דו ווילסט מאכן די, דו ווילסט לייגן כאילו דו וואוינסט אין א צווייטע פלאץ, אזוי מען גייט מיט שוין רעדן אין אנפאנג שיעור חלק ד', אויב דו ווילסט וואוינען דארט דארף עס זיין טאקע אזוי ווי דו וואוינסט דארט, ווען דו לייגסט עסן דארט אזוי ווי דו וואוינסט דארט, דארף עס זיין טאקע אז דו קענסט גיין נעמען און עסן. איז אויב ס'ליגט אויפן בוים איז א פראבלעם, מעגסטו בין השמשות גיין אראפנעמען פון די בוים כדי עס זאל הייסן אזוי ווי דו קענסט עסן, וכן מוריד מהאילן או מוציא מהכרמלית עירוב שעשה, וכן אם היה טרוד ונחפז, און די משמי' גייט מסביר זיין אז דאס גייט ארויף אויף דוחק, דער וואס איז געשטאנען אז ס'איז א מצוה אדער א דוחק, איז אויב מיינט אז טרוד ונחפז, די מענטש איז מבולבל, ער איז זייער מבולבל צוטומלט פאר דעם ענין, איז די דין איז אז ער קען אויך טון א שבות בין השמשות. והנה דבר זה משום שבות, איז מותר בין השמשות, מטעם זה מותר לומר לו בין השמשות ליהודי להדליק לו נר בשבת, כ'קען זאגן פאר א גוי אנצינדן א לעכט בין השמשות ערב שבת, זאגט משנה יוסף קטן א', כל הדברים, לישנא דכל לאו דווקא, ס'שטייט דא אלע זאכן, זאגט ער ס'איז נישט אזוי גלאט, נישט everything, ויש דברים שאסורים דברי סופרים לא גזרו עליהם בין השמשות, אף לצורך מצוה, דא זאכן וואס וועט יא זיין אסור, כגון המביא לקמן סימן ת"ט, סעיף ג' בשלחן ערוך, וכן להעביר פחות פחות מד' אמות, צו גיין ווייניגער פיר ד' אמות א גאנצע צייט בעצם איז מותר, חזל האבן דאס גע'אסר'ט אבער אפילו ווייניגער איז דאס אויך נישט מותר, וכמו שמביא מגן אברהם בשם הרב המגיד. והטעם, וואס איז די טעם פון די זאכן? דהם קרובים לבא לידי מלאכה גמורה דאורייתא, דאס איז זייער close אז א מענטש זאל עובר זיין אויף א דאורייתא, דאס הייסט אז מען רעדט ווי למשל איז דא זייער ווייעכע האלץ, עס שטייט אויך דארט אז ס'איז דא א פראבלעם פון אז די אז כ'האב מורא ס'זאל זיך אראפשלעפן שנעל, אדער אזעלכע איסורים וואס איז extremely שנעל, דו קענסט צוקומען זייער שנעל צו א איסור דאורייתא, און דאס האבן זיי נישט מתיר געווען בין השמשות. וכן הרבה פוסקים סוברים דאין מערבין עירובי תחומין בין השמשות אף שלא לצורך מצוה. וכן מלאכה שאינה צריך לגופה חמור משאר איסור דרבנן, א א מלאכה דרבנן וואס בעצם די מלאכה אליין איז א געהעריגע מלאכה, נאר ס'איז א מלאכה שאין צריך לגופה, דו דארפסט נישט די תוצאה פון די מלאכה, ווען למשל דו ווילסט אויסלעשן א פייער, איז די איז בעצם דו טוסט א מלאכה וואס איז 100% א מלאכה, סך הכל האסט געטראכט אנדערש ממילא טוישט זיך עס דא, איז דאס זייער א שוואכע דרבנן, איז א מלאכה שאין צריך לגופה, בעצם טוסטו די איסור, נאר דו טראכסט און דו האסט נישט אינזין פאר די זאך, דאס איז מער חומרה'דיג, און אזא זאך טאר א איד נישט טון בין השמשות אפילו ס'איז וויכטיג פאר אים. אף אם נייעם מיט די עצם מסירה הידק וכל שכן להרמב ם דהיא דאורייתא ווייל רמב ם האלט אז יעדע מלאכה שאין צריך לגופה איז א דאורייתא ודע זאלסטו וויסן דכל סעיף זה לא מיירי כשקיבל עליו שבת די גאנצע סעיף רעדט מען נישט האט מקבל שבת געווען אבל אם קיבל עליו השבת אויב מען האט יא מקבל שבת געווען כגון על ידי מזמור שיר ליום השבת או לכו דודי בזמנינו, אדער אזוי משנה ברורה זאגט דארט אז ווען מען זאגט בואי כלה איז שוין זיכער מקבל שבת געווען, מביא לעיל, רס"א, שאפילו מבעוד יום, אפילו רק ציבור קיבל עליו שבת, חל עליו שבת בעל כרחו אסור לעשות לו כל שהות בעצמו אפילו דבר מצוה אם לא על ידי עבודת גלילים. אז אויב מען האט נישט מקבל שבת געווען עט נישט זיין די גאנצע דין, so דאס איז זייער זייער וויכטיג, right? So דאס איך זאג דיך אז דו קענסט אז דו קענסט טון א מלאכה בין השמשות דאס איז דווקא נאר אויב ביסט נאכנישט מקבל שבת געווען, אויב מען האט שוין מקבל שבת געווען דעמאלטס טאר מען שוין נישט טון די אלע מלאכות. אזוי ווערט שטייט אין רס"א, און בעצם ס'איז דא א שטיקל סתירה צו דעם אין אין שצ"ג. איך גלייב אז זיי פרעגן ברענגען די סתירה דא, לאמיך קוקן דא א second. שצ"ג שטייט דארט נישט אזוי, דארט שטייט אין די מחבר א דארט רעדט מען פון עירוב תחומין, איז דארט שטייט דארט אז ס'איז דארט ברענגט די מחבר סתם אז ס'איז יא מותר אפילו נאכן מקבל שבת געווען, א סך הכל יש אומרים אז נישט, ס'איז משמע די עיקר איז אז מ'קען יא מקבל אז מ'קען יא טון א מלאכה נאכן מקבל שבת. איז דא תירוצים, איז די, כ'מיין די ביאור הלכה פרעגט די קשיא אין רס"א, און ער ענטפערט דארט אז די נפקא מינה איז צו א ציבור איז מקבל שבת צו א יחיד איז מקבל שבת, און די אין ת אין שצ"ג ווי דארט שטייט, דארט זעט אויס פון די מחבר אז מען מעג יא טון מלאכה אפילו האט מקבל שבת געווען, דארט רעדט מען אז ער האט מקבל שבת געווען ביחיד, דאס הייסט ס'איז געווען let's say אין די זומער, האט ער אליינס מקבל שבת געווען. שוין. אבער אזוי ווי ס'שטייט דא, א גוי וועט זיין אנדערש די דין. און here איז very וויכטיג, like we said, אונז לעבן אביסל צומישט היינט, יא? אונז ווייסן שוין נישט ווען בין השמשות איז, ס'איז דא כמה שיטות, אונז זענען זיך מחמיר אלע מיני שיטות. So, למעשה אבער, ווען ס'קומט צו א שאלה פון א גוי, איז א גוי, אז א מענטש וועט וועלן זאגן א גוי זאל עפעס טון, איז לכאורה ביז 40 מינוט שטייען אסאך אפילו ליטווישע ספרים, עפעס מחבינים קאנען מיין איך איז א English ספר האב איך מיין איך אפילו געזען דארט אזוי אמאל. בקיצור אז אסאך אז ווען די שאלה איז אז דו גייסט נוצן א גוי זאל טון בין השמשות דעמאלטס קענסטו טון אביס אפילו ביז 40 מינוט, אבער די רעדסט שאלה אויב א איד מעג טון איז פארשטייט זיך נאך 13 האלב מינוט נאכן שקיעה דארף מען שוין אכטונג געבן אז אפשר הייסט שוין דאס בין השמשות מן התורה איז די איד איז מען מער מחמיר ער זאל גארנישט טון. בין השמשות איז געשטאנען דא איז זמן המביא לעיל צום רייסן חלף, עיין שם, די פאר שיטות וואס איז דא, און וואס די forty minutes, די forty minutes איז based on ר' משה שיטות, ר' משה לערנט אפ אז די רבינו תם ענדיגט איז שוין נאכט אין געוויסע געגנטער פריער, און ער האלט אז דא אין אמעריקע איז שוין fifty minutes after די שקיעה איז שוין נאכט, לויט רבינו תם האט ער געהאלטן מילא ביז 40 מינוט קען מען זיך פארלאזן אויף אזעלכע שיטות. איין מגן אברהם שמסתפק בין השמשות של מוצאי שבת. דא האט מען גערעדט פון ערב שבת, וואס איז דא מיט מוצאי שבת? דאפשר שלחן ערוך מיינט רק בערב שבת, דשאני אפיקי יומא מעלי' יומא, ס'איז אנדערש ווען ס'קומט אריין די טאג אדער ווען ס'גייט ארויס די טאג. ס'הייסט אריין די טאג, פארוואס? דמספיקא לא פקעי קדושה. אפשר ווען ס'קומט אריין שבת האב איך א ספק ס'איז שוין שבת, זאג איך okay, אפשר נאך נישט. אבער אויב ס'איז שוין שבת, זאגן ס'איז געווארן אויס, אפשר דאס מער חומרה'דיג, ממילא האט ער א ספק און אפשר דארף מען מחמיר זיין. וחיי אדם כתוב להחמיר, ואין ביאור הלכה שבין דבית מאיר, הכריעו די מדינה איין חילוק, אף מוצאי שבת בין השמשות מותר שבות לצורך מצוה. בין השמשות די בית מאיר האלט אז למעשה קען מען מיקל זיין אויף בין השמשות פון מוצאי שבת, so let's say עפעס האט געשען מוצאי שבת און א מענטש יאגט זיך צו איך ווייס נישט וואס, some people look like they're trying to כאפ איך ווייס א helicopter ride מוצאי שבת, okay דאס איז א דאורייתא, but קיצור אז עני דרבנן עט זיין די דין אז בין השמשות עט ער קענען מיקל זיין. יעצט למעשה די שולחן ערוך הרב פסק'נט דא יא אזוי ווי די בית מאיר, interesting, געווענליך נעמט ער אן אזוי מגן אברהם, ער זאגט מגן אברהם איז זיך מסתפק, למעשה קען מען מיקל זיין ס'נישט דא קיין שום נפקא מינה, אזוי ווי די בית מאיר אז ס'מותר. שוין, וכן בברכת יוסף כתב כן בשם רשב"א בכתב יד העירובין, דשוה בין השמשות מוצאי שבת עם בין השמשות דערב שבת, סיי ערב שבת סיי מוצאי שבת האבן די זעלבע דין אז any שבות בין השמשות וועט מען מעגן. כל מקום למעשה כתב יש להחמיר מוצאי שבת משום דאין אנו בקיאים בזמן בין השמשות משום שמתחיל הזמן שאיננו ודאי יום, אונז ווייסן נישט ווען איז בין השמשות ווען נישט ממילא דארף מען מחמיר זיין. וכן מוריד מהאילן. אבער איין זאך איז זייער וויכטיג, ס'איז דא א קליינע ביאור הלכה דא, מותר לו בין השמשות, ער שמועסט דא אויס א פשוט'ע דין וואס מ'דארף אייביג געדענקן אז מ'דארף האט א חיוב צו מאכן תוספות שבת. so תוספות שבת סיי ווען ס'קומט אריין סיי ווען ס'קומט ארויס, און דאס איז א דאורייתא. so אויב ס'איז א דאורייתא סיי ווען קומט אריין און סיי עס קומט ארויס, דארף מען אייביג זיכער מאכן אז איין מינוט פארדעם, something, maybe two minutes, עפעס, א מינימום מוז זיין, אז אפילו בין השמשות ווי איך זאג דיך עפעס א ספק מעגסטו, אבער עפעס מוזטו צולייגן צו די נאכט, מילא א מינוט עסטו מוזן אראפנעמען אדער סיי פון ערב שבת סיי מוצאי שבת מוז מען אראפנעמען at least א מינוט פאר תוספות שבת. הוא הדין מענטשן יאגן זיך sometimes מוצאי שבת צו גיין איך ווייס עני הא? צום airport, אדער צו מאכן א מנין, ווען מען האט זיך געיאגט פאר פארן רבינ'ס מנין מוצאי שבת, האט מען געדארפט זיכער מאכן אז ס'איז דא at least something תוספות שבת נאך שבת, אז פאר א פארמאלע פאל מוזטו צולייגן at least א מינוט after די main time, איז כ'מיין אויף צעהלים בעלז they make אויף צעהל אייביג די חשבון 73 minutes I think, something 74 אדער 73 אדער 74, עפעס איז דא אזא חשבון. okay, אבער בעצם ס'איז פשוט אז פשט דארף מען מוצאי צולייגן מוצאי שבת אויכעט. נאכדערצו אויב דו האלטסט רבינו תם איז דאס קלאר אז דאס איז ממש דיין שיטה איז for sure אזוי. וכן מוריד מהאילן קענסט אראפנעמען פון די בוים דיין שופר אדער דיין לולב, און מ'רעדט זיך פארשטייט זיך אז דו האסט א פראבלעם אז ס'ליגט דארט אויף שבת ווייל קיינער בלאזט נישט אויף שבת, בעסער געזאגט מ'רעדט דא פון א זמן וואס מ'בלאזט שוין נישט, אדער א לולב אויך נישט, אדער אפשר יא, so אויף הר הזיתים וואלט נישט געווען די אלע פראבלעם ווייל ס'וואלט איין ס'נישט דא די אלע שביתים אין מקדש, so מ'רעדט דא פון נישט ווען ס'איז דא די אלע פראבלעם, ווען ס'איז יא דא די פראבלעמען, ס'איז נישט די זמן ווען מ'שאקלט נישט די זמן ווען מ'בלאזט, so מ'רעדט אז ער וועט זיך יעצט אראפנעמען let's say האט ער מורא אז מ'וועט עס גנב'ענען ס'וועט קאליע ווערן ס'וועט כ'ווייס נישט וואס, אזוי מוז זיין אז נישט איז נישט דא קיין reason. חי מוריד וחשוב צורך מצוה, אף שאין צורך לזה עתה כל כך בשבת, משום דמתחילה אין מעריבין עירובי חצירות אלא לדבר מצוה, אם יהיה אסור להוריד להביא אצלו לא יוכל עירובו, הלכך צורך מצוה. ער זאגט אזוי, מען רעדט אפילו let's say ער דארף נישט די סידי וואס ליגט אויפן בוים, אבער איך זאג דיך מעגסט עס נעמען, פארוואס זאג איך דיך מעגסט עס נעמען, ווייל אויב נישט איז בזמן ווען ס'איז חל די עירוב וואס דאס איז בין השמשות, אז ס'איז זמן ס'איז חל שביתה אז דו וואוינסט דארט, מוז זיין דו קענסט עס עסן, ממילא לאז דיך עס אראפנעמען כדי זאלסט קענען, זאל זיין מעגליך פאר דיך צו עסן אפילו האלטסט נישט ביים עסן. או שמוציא מהכרמלית, רוצה לומר והוא מתכוון לקנות שביתה ברשות הרבים, או ברשות היחיד הסמוך לאצל הכרמלית, ואם לא יהיה רשאי בין השמשות שהיא זמן חלות העירוב, להוציא מהכרמלית להביא אצלו לא יוכל לעירוב ולכך שרי. ואם היה טרוד, וואס שטייט ואם היה טרוד? אויב ער איז געווען טרוד ונחפז, ער איז געווען זייער טרוד, זייער נערוועז און אנגעצויגן פאר דעם געוויסע זאך, ער וויל ס'זאל געשען. ס'הייסט דארט, ס'איז דא ווי למשל אין ראש סמ ח ברענגט מען אפילו let's say איינער האט פארגעסן אנצינדן זיין נר נשמה, ס'איז דא מענטשן האט פארגעסן אנצינדן זיין נר נשמה, קען ער נישט שלאפן די גאנצע יאר וועגן דעם, יא וואס זאל זיין, אז ער וועט נאך קומען אין חלום וועט ער מיך אנפאטשן, איך ווייס נישט וואס ער וועט טון, הא? קענסט דאס זיין. so די. ביי יום כיפור. so די מינע זאכן, שוין, וכן אם היה טרוד בא לפרש בזה האי או דוחק שכתב לעיל, דהיינו אם היה טרוד ונחפז לזה, אז מן הסתם נצרך לו צורך הרבה, שעת הדחק היא, וכן התירו לו. און בעצם, ס'הייסט ווייל איך זעה אז נערוועז, ממילא איז עס א צורך פאר אים. און ס'קען זיין אז פאר יעדעם איינעם איז אביסל אנדערש. ס'איז דא א מענטש וואס איך ווייס, let's say ער איז א גרויסע חשוב'ע בעל תפילה, און אין זיין זיין vitamins פאר זיין זאך האט ער פארגעסן צו נעמען, so ער איז משוגע נערוועז פאר דעם, יא, אן אנדערע מענטש וועט זיך אויסלאכן, וואס משוגע, וואס ער דארף עס. so בעצם יעדע זאך ווענדט זיך פאר געוויסע מענטשן, יא, געוויסע זאכן. יא, למשל דער רבי אפשר רבי צבי האט פארגעסן זיין Voice 37 that he has, so פאר אים איז very וויכטיג. בקיצור יעדע איינער פאר אים וואס איז זיין וויכטיג פאר אים, וואס אויב ס'איז very טרוד ונחפז פאר אים, מעג ער עס טון בין השמשות. ועיין ביאור הגר"א, סימן רס"א, שמשמע מיניה, שמה שמתיר הרמב"ם מפני שהוא טרוד ונחפז היינו, ששעת הדחק גדול כגון שרוצה לערב מפני שהוא טרוד ונחפז לברוח מפני כותי. דער רמב"ם זאגט ער איז זייער זייער חומרה'דיג, די גאנצע טרוד ונחפז וואס מ'זאגט אז דער איז זייער אנגעצויגן, דארף זיין א אנגעצויגענע א שרעקעדיגע זאך, נישט סתם דווקא אז ער וויל אנטלויפן פון א גוי וואס לויפט אים נאך, ממילא מאכט ער א עירוב כדי ער זאל מעגן אנטלויפן, אזא מין זאך, וזה הוא ענין לדבר המצוה והתירו שהות בין השמשות, דהיינו שאפילו עירוב מונח על האילן או בכרמלית ונחפז, עיין מה שכתבת בסימן רש במשנה ברורה סעיף קטן שם רש"ל. דארט מיין איך שטייט מער ווייניגער ס'דארף זיין א עכטע זאך וואס ער איז ממש זיך מצער און ס'טוט אים וויי, ליבו נוקפו, בקיצור ס'טוט אים זייער שטארק וויי אויף די זאך, נישט סתם א plain ע אדער וויכטיגע זאך. שוין. נר בשבת, היי בשבת רוצה לומר שידליק תיכף בין השמשות לצורך שבת. אבל אם מבקש שידליק אחר כך בשבת גופא, אויב ער וויל עס אנצינדן אין שבת זה אסור, אפילו אם ביקש מבעוד יום, האסט געבעטן א גוי ערב שבת זאל אנצינדן פאר דיך שבת דאס איז זיכער אסור. נאר מען רעדט אז ער גייט אנצינדן יעצט בין השמשות, די שבת'דיגע לעכט. נר בשבת מיינט די שבת'דיגע לעכט, מיינט נישט אין שבת ממש. דאס מביא לעיל, שמשין זיין, סיבת ולאו דווקא לצורך סעודה, מתיר המכבד הוא הדין ומבקש שידליק בחדר שישן שם, גם כן יש להקל. שוין, so וואס זיין, א מענטש קומט למעשה, דאס קען זיין אסאך מאל, איך ווייס, let's say א מענטש, let's say אנצינדן lights, okay, לאמיר רעדן אביסל ווילד, וואס איז א מענטש וויל אנצינדן א light בין השמשות, okay, ס'איז געווען די שקיעה, און ער איז נישט part פון תפארת אליעזר, ווייל תפארת אליעזר איז שוין אין בית מדרש 2 minutes before די זמן, so פאר די שקיעה, אבער אויב ער איז יא דארט א מינוט נאכן שקיעה אינדערהיים, און די light איז אנגעצינדן אדער פארמאכט, איז איך ווייס נישט אויב מ'מעג דאס זאגן הויך די הלכה, מעיקר הלכה, מעיקר הדין, וואלט די מענטש געקענט גיין און פארמאכן די light, ווייל ס'איז א שבות, סך הכל וואס טוט ער דא? ס'איז דא א חזון איש וואס האלט אז דאס אלס בונה מצות, אבער בעיקר אפשר נעמט מען דאס נישט אן, so דאך הכל פארמאכן די light איז א דרבנן, איז אויב קיינער זעט נישט, שטילערהייט, וואלט מען אפשר דאס געמעגט טון די first few minutes נאך די שקיעה, I don't know if it's advised, ask your local rabbi, און פארשטייט זיך אויב ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס קוקן איז עס אייביג א גרויסן פראבלעם, but א גוי האט מען געזאגט קען מען רופן ביז 40 minutes after די שקיעה. Okay א גרויסע שכוח thank you so much.